Stevens, llongyfarchiadau chi gychwyn ar dderbyn gradd yn rhyddiad gan y Brifysgol Agored. Diolch yn fawr. Chieithoch chi fawr ddim addysg gynnar ar wahân i'r ysgol yn y pentra? Wel ie, dim ond yn addysg ysgol fach y pentre yma eisiau bont. Na'r unig gyfleuster sy'n deir o'r rhabyn addysg yna. Da chi'n teimlo chi gael collad fawr erioed oherwydd hynny? Wel, fi ddes i drein mor golled, wedi fi ddechrau ymhyfrydu yn y darllen yma a'r chwilota yma ac yn ymlaen. Ddes i'n ymhyfrydu. O'n i'n gweld y golled mawr ac yn gweld fy mod i mewn gwirionedd wedi, dylsyn ni mewn gwirionedd, fysyn ni wedi cael ei fenteisio ar addysg beth, o'n i wedi cael y cyfle. Yn y capel rhywun o Sul, wrth wrando ar ryw bregethwr salach neu gilydd, y penderfynoch chi a Gymrys Clifar eich bod chi am gael addysg. Dyna'r symboliad. Dyna y symboliad mewn gwirionedd, ynddo? Pan fi ymrys a fi'n trafod y peth wedi yn o Sul yn un. Wel, wrth gwrs, oedd y bachgen arbennig yma yn gallu pregethu y Gymraeg. Wel, dyna hi, oedd Cymraeg o dda gyda ddau o'n i. O'n i wedi bod yn darllen y drych gan Pedrog yn yr hen Frathon. Do'n i wedi ymgyfarwyddo llawer iawn a Chymraeg. A oedd i'n gwybod beth oedd beth. A dyna hi. Bentrodd arni wedyn sydd. Ond fe gafodd Emrys Clifar gyflem di'r coleg, ond di'r chwaral rwythoch chi i weithio. Oedd hi'n ddyddiau caled? Wel, ie, yr oedd wrth gwrs oedd yna rhyw fath o dyddyn bach gyda'i dar e fam, Carabiwch yna. Ac oedd e'n clu fforddio am mynd i'r coleg. Dyna i ddeall, wrth gwrs fe eisiau i'r chwarel ynddi. Ond o'n i'n teimlo, wrth gwrs, fy mod i cael beth oedd e'n y coleg yna, trwy'r nodiadau oedd e'n gyfrin yn dod nhw i fyny i fi yma yn oes. A mynna yn eu cofnodi nhw ar y llyfr ein gen i, ac o'n i'n cyd-ddysgu mewn gwirionedd. A ni wedi bod yn cyd-ddysgu trwy'r blynyddoedd, mae rhaid i ddweud yna, ydyn. Be nath i chi fynd ati i ddechrau anfon slipiau mewn ar gyfer geiriadur y Brifysgol? Wel, gweld hysbysiad nes i'n y Cymro yn gofyn am wirfoddolwyr, am ddarllenwyr, i ddarllen mwyn hybu gwaith y geiriadur. A fe wedi thasbyd i anfones i syth wrth gwrs i'r llyfrgell, a fe gysiadeb nôl. A fe anfonwyd enghraifft o beth nhw am. A ddechrau sy'n ar y gwaith, o'n i'n gweld wrth gwrs, mae hyn yn gymharol dda. Dwi'n credu bod gen i ddigon o brofiad, digon o wybodaeth o'r Gymraeg i wneud y gwaith maen nhw'n oed amdano. A dyna hi, es i ati. Wedi gweithio iddyn nhw am ychydig amser, o'n nhw'n cymarodwy ar gwaith. Wel, o'n i'n teimlo yna, fy mod i'n dod yn o lew ar y gwaith, o'n i'n gallu olrhain geiriau a gallu sgrifennu nodiadau. O'n nhw'n gofyn i chi sgrifennu nodiadau ar wyd yr slipiau. Os byddech chi'n gwybod, unrhyw wybodaeth o chi'n gwybod am ryw air, o'n nhw'n gofyn i chi roi ar wyd yr slip, fel dychmynegiad. O'n i'n neud rhai pethau ni, a dyna hi. Mae'n siŵr i chi dreulio oriau lawer fi nos yn chwilio ac yn tyrchu am darddiad geiriau. Bobl, yn oriau, blynyddoedd nid oriau, nid oriau. Oeddech chi wrthi hyd yn oed yn y fyddin? Do, ies i'r fyddin, ges i'n i'r fyddin, a wrth gwrs, ddim llawer o ddiddordeb gen i'n y fyddin, ac oedd y golau ati mewn allan tua 10 ar gloch yn nos, wel, bobl annwl. Nid o'ch chi'n mynd i fostaffu amser, ynddo. Ond fel oedd ei digwydd, oedd e fi ddau lyfr i'n mynd i'n mynd. Baledir oedd yn awr ganrif gan Sir Thomas Parry nawr, a ddenne barddoniaeth T.H. Parry Williams. A dyna'r ddau lyfr oedd gen i. A wedi golau adeg fi'n allan, gwrs, o'n i'n tywysio. O'n i wedi gofyn i mam, nawr i ddanfon canwythau i fi, canwythau, a clawr bocs biscuits. A ni'n sgrifennu'r slipiau ar y bocs clawr biscuits. A dyna lle ro'n i ar hen godfawr cacu'r drystoi. Yn hawelwch y barag sy'n sgrifennu hyn nes bod fi'n cael y nal. Fe glywes rhywun yn dod yn rista bach.
ar hyd y barracs yma. Pwy oedd yna, ond sardiant ychan, a ffryslap yn y mi nefi. A roi ffleng i'r godfawr off ac yn gofyn, what the hell are you doing now? A dyma mi'n tiel egluro, wrth gwrs, ynddi. Mae ysgrifennu nid fi'n bach o waith o'n cael, cyfer cariadau Cymraeg, oedd o waith gan fwrdd o gwybod Celtedd. What is that, medda fe? A dyma fe'n cydio'r llyfr y balediad yna gan roi ffling yn y llawr a fedorodd yna. A byd o'r ffordd ail rwy'n mo fe oherwydd e. Sy'n ni'n gwybod, sy'n ni'n darmon y bil iddo, de. A beth bynnag, y gosb oedd yn dilyn. Gorfod mynd i'r gartrwm am 3 dyfyrnod. Ydych chi wedi teimlo diflastod am bach dro wrth weld y geiriadur mor hir yn ymddangos? Wel, allai yma dweud hynny. Dyma pwynt i hen, unwaith i chi'n dechrau cael gafel mewn gair anghyfarwydd, gair hynod, rhywau'r dioedd yr ac hynod, i chi'n dechrau cael hwyl, cael hwyl, am fath beth mynd ei glefyd. Amwn i, wrth gwrs, i gath yn glefyd arno un fewn,